Ach ja, Valentinstag. Oh, schee. Was tut man da so als Typ? Richtig. Man schenkt seiner Ollen was. Das geht natürlich ja an uns Zockern net spurlos vorbei, sag ich jetzt einmal. Ich kann ja mal schnell zeigen, was ich meiner Ollen geschenkt hab. Ach, die war leider komischerweise aus unerfindlichen Gründen net ganz so erfreut drüber. The Forest hat sich dann gleich mal aufgehängt gehabt. Ja, gut. Dann, wie gesagt, grüß denk und Servus zurück zu The Forest Teil Numero 6. Mir haben Hunger und Durst und von beidem nix da. Haben mir noch Fleisch? Jawohl. Sogar relativ frisches Fleisch. Respekt. Ja, dann horzt ma noch ein wenig ein. Keine Ahnung, warum ich das eigentlich irgendwie tue, aber es macht man einfach so, also wird schon werden. Mir haben nimmer viel zum Saufen da, gell? Nee, so eine Scheiße. Dann, geregnet hat's natürlich nicht. Dann tun wir mal ein bisschen Sap collecten. Wie viel haben wir jetzt von dem Zeigler eigentlich schon? 44, alles klar. Can be used to upgrade weapons. Okay, das ist gar nicht schlecht eigentlich. Das ist absolut nicht schlecht. Ah, was ich noch seh. Gut, wir haben ja unseren Kompass nimmer die ganze Zeit an der Hand. Ich weiß nämlich nicht, wie ich den wegbringe. Jetzt hab ich in der letzten Folge rausgekriegt, wenn man das Bickfeuerzeug wegsteckt. Und dann die restlichen 20 Minuten von der letzten Folge hab ich einen Kompass in der Hand gehabt. Yes, läuft bei mir. Genau, ich wollt was, ich wollt was. Ah ja, genau, genau, genau. Und zwar haben wir ja da zwei Kassetten gefunden. Kassette 1 und Kassette 5. Okay, von, keine Ahnung. Denke mal, das muss man kombinieren. Okay. Combine. Equip. Wie starten wir jetzt das? Wirklich? Boah, geil. Das ist auch alles die freshe Musi. Oh yeah. Übel der geile Soundtrack. Ich glaub, den lass ich jetzt die ganze Folge lang durchlaufen. Ah, da macht's Hackeln gleich viel mehr Spaß. Da kannt die ganze Baum ausreißen. Aber ist nicht erlaubt. Mega sexy. Du, du, du. Oh, ist jetzt vorbei. Okay. Okay, okay, sau cool. Sau coole Scheim. Kann ich mir ruhig öfter anhören. Dann kombinieren wir's mal mit dem da. Gut, dann geht die andere wieder außer, das ist nice. Wie heißt denn das? Alles klar. Okay, cool. Equip. Jawohl. Geil. So macht's Spaß, Leute. Hä? Was das schon wieder? Ist aber schnell gegangen. Was? Scheiße, scheiße. Wollt ich nicht, wollt ich nicht. Wo ist mein Hackel? Okay, okay, cool. Was zeigt's mer da für e Symbol an? C, okay. Das is awwer das Walkie-Talkie, oder? Kann ich da irgendwas mit dem Walkie-Talkie mache? War awwer aa e bissel doof. Okay, das kann ich net emol nemme oder sonst irgendebbes, weil das hab ich automatisch. Komisch. Ach so! LOL! Wie geil is das? Gibt's da noch mehrere Dings, die Kassettenspieler? Dann kann ich mer so e Surround-Anlag zimmern. Okay. Nicht schlecht. Ich weiß zwar net, für was das gut is, awwer okay. Immerhin hammer jetzt Unterhaltung. Das Spiel beweist Humor, das gefällt mer. So. Wow. Wie viel, dass mer bis jetzt schon geschafft haben. Es is der Wahnsinn. Es is einfach der Wahnsinn. Unglaublich. Okay, tu den mal wieder weg da. Wie kann ich den weg tun? Nein. Ja, gut. Scheiße, ich hab ja noch nix gegessen und nix, gell? Verdammt. Leit? Wo is denn mei Feier? Nur mal so, awwer ich hab doch da Feier. Hä? Da is in der Falle was drin, awwer ich wollt da eigentlich. Sag emol, spinnt's? Jetzt kennt's mer doch net einfach mei Fudder klauen. Ohne Scheiß, jetzt, wo is denn der Kack hiekomme? Gibt's ja net. Verdammt. Okay. Nein. Das wollt ich net. Nein, wollt ich immer noch net. Jetzt hau doch das Ding emol kaputt da. Dankeschön. So. Jetzt hat er das Teil schon wieder in der Hand. Wie macht er denn das? Also, ich beschwer mich ja net drüber, awwer jetzt hör doch mal auf. Ich möcht doch nur. Danke. So, und jetzt leg den Schmarrn wieder weg da. Gibt's ja net. Hab ich ihn jetzt net grad weg da? Ich kapier das Spiel teilweise echt net. Entweder buggt's einfach nur so oder, genau, was? Wasser und Essen wollt ich. So. Halt aus. Okay, kann ich dann den Arm aa noch einlegen? Zweit emol. Ah, okay. Ja, dann haue mer den Arm aa noch drauf. Mir aa recht. Dann bleiben mer jetzt mal da. Zumindest in der Naht. Net, dass uns das schon wieder abhaut da. Da is noch nix. WTF macht der Baumstamm da? Komm her. Auf jeden Fall hab ich den Zaun echt groß gemacht, das seh ich schon. Ich versteh net, wie da andere so riesige Festungen mache können. Da vergeht einem doch die Lust, hey. Ohne Spaß. So, wie schaut's da mit meinem Grill aus? Ach so, den Arm können mer aa eaten. Alles klar. Okay, und der Arm gibt da net so viel her. Alles klärchen, dan hammer des a. Ah, bleibt noch do. Oder do ward volle, geht do eini. Dan war irgendwo do hinten, mein ich, des eine Wasserbecken. Oh, des war ziemlich weit weg, gell? Scheiße. Naja, hilft net. Ich möcht net die ganze Zeit meine Sodas verschwenden. So, gibt's do noch irgendwas Freshes? Do is der. Halt, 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 halt. Oh fuck, jetzt wart mer fast einigfallen. Das wollten wir so nicht. So, komm. Saffen mer uns mal an, oder? Ah, do nochmal. Ich versteh net, was mer do über Damage macht. Ich glaub, des is a so e Bug, des hab ich schon bei mehrere gesehen. Oder er kann's Trinken net. Auf jeden Fall is do hinten unser Flugzeug immer noch. Was ich ziemlich gut find. Do könne mer noch e wenig was looten. Komm, do hammer den Schmarrn her. Snickers. Snickers hat Nüsse. Und was is do noch? Ah, Alkohol oder sowas. Ich glaub, des Alki war. Do hammer wieder Snickers. Sag mal, tragen die in der Nacht die ganzen Koffern hin und her, oder was? So, Medicine könne mer nochmal nemme. Was is do noch versteckt? Okay. Okay, okay. Do hammer a noch. Nein, es war so klar, dass es des wieder macht. Er kriegt's nicht. Batterie. Sehr nice. Oh, des könne mer a nochmal nemme. Dann kannt mer uns aber wieder e paar Molotovs mache, oder? Jawohl. Bladel hammer 89, ja leck. Flares hätt mer, aber mir hammer immer noch koi Dynamit net. Schade eigentlich. Bone hab ich a noch eins. Ah, ich glaub, des hab ich vorher grad gekriegt durch den Arm, wo ich verbrennt hab. Des is ziemlich nice. Okay, okay, do hammer irgendwie Gasflaschen oder so. Ein Haufe Uhren für was auch immer. Can be used in crafting. Was kann mer do? Explosive. Ach so, kann mer do so e Art, na? So e Art Zeitbombe mache oder was? Des war do über. Okay, okay, do hammer e paar Kräuter, do hammer, ah, des mit de vermissten Personen, unser Map. Sonst hammer noch net viel Neies. Und des halt. Wofür auch immer. Gut. Gut, gut, gut. Dann kann ich doch die jetzt wieder nemme, oder? Passt. War do net noch mehr einer? Do war noch einer. So. Weißt was, du kommst her. Oh. Ach, komm doch her. Lauf doch net davor. Haha, ich mach allen Scheiß kaputt. So. Ach, do war der anner Siech gewen. Ah, wurscht. Ich glaub, ich raum jetzt do bei einer do drin einmal e wenig auf. Ganz ehrlich. Do kenn ich nix. Mer werd mer bestimmt net verrecke oder so. Han die alle ausgewandert oder wie? Ich seh keinen. Leit? Ach so, das waren d'Hasen. Jetzt hätt ich grad gemeint, die laufen da schon wieder voll auf mich zu. Okay, Käfige können se anscheinend machen. Weil die Hasen, die machen echt nervös. Ohne Spaß. Da hinten han Zelter. Und das Spiel is auch übel laut. Da kann man auf jeden Fall sichern, das is schon mal nicht schlecht. So. Okay. Hey, wo haben denn die die ganzen Zelter her, hey? New item added to to-do list. Okay. Ich schau jetzt aber net nach, weil dann kommen's garantiert daher. Aha, da waren noch Dägel, aber mit denen kann ich nix machen. Mir auch recht. Sonst gibt's jetzt da auch net viel zum Looten oder so. Hallo! Na, ein kleiner Strandspaziergang machen oder was? Oh, der schaut. Uh, das Teil hat ziemlich viel Arme, oder? Oder is das nur Deko? Werd ma jetzt gleich sehen. Solang die anderen net kommen, is mir das Wurst. Na, komm her. Schnauze. Kämpfe wie ein Mann. Die han aber richtig groß, hab ich das Gefühl. Fuck, fuck, fuck. Oh, fuck. Jetzt dann. Mach na fertig, bitte. Mach na einfach fertig. Nein. Verdammt, verdammt. Scheiße. Warum halt denn der so übel viel aus? Das is ja krass. Ach, net schon wieder in der Höhle. Leit. Ihr habt enk immer noch nix angezogen. Is asozial. Ach, ich möcht net schon wieder in der Höhle, ey. Oh. Sehr erfolgreiche Folge auf jeden Fall. Ja, dann. Ja. Is in Ordnung, Jungs. Same procedure as every year, James. Apropos James, der hängt da drüben schon wieder umeinander. Da is unser Hackel, das is uns außergefallen, den Rest haben wir natürlich noch, oder? Ja, freilich, haben wir noch alles parat. Wehe, das is schon wieder die gleiche Höhle. Was hängt denn da umeinander? Okay. So, James, was hast du da so? Ups. New Item. Schon wieder? Okay. Was hat denn der da? Ach so, Geld. Mei, oh mei. Was möcht ich denn mit dem scheiß Geld? Auf der Insel, glaub ich, gibt's keinen Laden, wo ich das ausgeben kann. Okay, was is da hinten noch so? Wenigstens ein bissel Höhlen erkunden dann. Ah, okay, es gibt zwei Jamesons. Was hast du da so dabei? Gar nix, okay. Bist ein bissel sparsam. Sonst is da jetzt nix. Dann gehen wir mal da hinten weiter. Man sieht halt auch unglaublich viel da herin. Ih, was lasst denn der da? Ah, wieder Geld. Mei, oh mei. Da is Medicine. Und mir kann man mal irgendwas zum Friss. Na, was kann man mehr brauchen? Restores Energy. Das war vielleicht nicht schlecht. Aha. Ja, und ziemlich viel Medizin, tät ich sagen. Wir haben nämlich ziemlich am Arsch gewesen grad. Da is Niklas. Oh, scheiße, können wir gar nicht mehr essen. Was is denn das da noch? Ach, noch mehr Kompass. Ja, nehmen wir lieber mal zwei. Wo geht's jetzt da hin? Oh, tut mir leid, ich muss das mal kurz leiser machen. Options, wo denn? Wo kann man da den verdammten Sound leiser machen? Grad so da, Gameplay, Audio, da haben wir's. Okay, besser. So. Is des net die Höhle vun letzten Mal? Oder deisch ich mich do? Oh, do geht's noch weiter obi. Cool. Warum aa net? Mir hammer ja wahnsinnig ausgerüstet. Na, ich möcht wenigstens mal schauen, was do drunten is. Vielleicht gibt's do ja noch geilen Scheiß. Schaut aber ziemlich verlassen aus. Alter, das Wasser, das nervt, das is so scheiße laut. Do is e Bauarbeiterhelm. Okay, aa net schlecht. Un ich verreck do jetzt, wenn ich do weiter experimentier. Ich geh wieder zurück. Mir is des do zu blöd. Vor allem, ich kann do sowieso noch nix mache, weil ich noch absolut net ausgerüstet bin für solche Höhlenbesuche. Ich brauch do nämlich nur Ohrstöpsel dafür, anders halt ich des net aus. Okay. So, dann gehn mer halt wieder zurück. Wo waren die? Wo is denn do nochmal uffgegange? Do, glaub ich, oder? Apropos, mir kannten mal auf Karten schauen. Okay, en Ausgang hat's do auf jeden Fall eizeichnet, links in der Mitte. Un mir hammer do, un des schaut jetzt schon ziemlich verzwickt aus. Des wird ziemlich lustig. Cool. Cool, cool, cool. Okay, gehn mer wieder uff. Is, glaub ich, gscheiter. Ach so, mir hammer do jetzt, mir hammer doch wieder do, wo mer vorher waren, oder? Oder? Do hammer doch bei der erschten Höhle aa schon rausgekommen. Ja, ich glaub schon. Aha. Oder? Ich kenn mich net aus. Des is so e bissel konfus. Auf jeden Fall müsst ich jetzt um die halbe Map laufen, damit ich wieder zu meiner Basis komm. Das ist sehr toll. Das freut mich. Ach, so e Dreck. Mei Leit, des muss doch net sei. So, was hammer dann do noch so? Aa net so wahnsinnig viel, gell? Na gut, so do. Ja, kann ma schon mal brauchen auf jeden Fall. Un du hast wieder Geld dabei, oder? Ich kenn di doch. Na, gar nix. Zu nix zum Brauchen, der Bub. Des könne mer auf jeden Fall brauchen zum Craften. Ich glaub, ich mach mer do dann einfach en Shelter oder so, ja. Mir scheißegal. Geld brauch ich net. Was hätt mer dann noch so Interessantes do? Okay. Du, dir fehlt do e bissel Haxen. Nur mal so. Ach so, ich kann koi mehr nemme. Aa recht. Hammer eh ziemlich gut bestückt jetzt, tät ich mal sagen, mit Sodadrinks. Gut. Dann, Sunst fallt mir jetzt aa nix mehr ei. Was gibt's da noch so? Ja, randalier bissel, hast schon recht. Okidoki. Was is denn da noch drin? Hallo? Is das das, was ich mein, dass es is? Das war nämlich optimal. Jawohl, Dynamit. Sehr geil. Jetzt wart. Ich habe eine Idee. Wie ma da Richtung Anker gange han, war doch das eine Boot und die eine, ja, Klippe, sag ich jetzt einmal, da wo dann ebbs zum Wegspringe gewen war. Da kann ma nämlich jetzt dann einmal hie und schauen, was da is. Ja, Leppi. Ach so, mir könne koi nimmer. Auch in Ordnung. A Flare hammer nochmal. Und sonst wird's da net viel geben, oder? Nochmal a Flare. Auf jeden Fall findt ma da ziemlich viel, muss ich sagen. Nicht übel, nicht übel. Alles klar. Mei. So, da hinten war dann aa nochmal irgendwie so ein Dorfteil, oder? Na, ich hab keine Ahnung. Kenn mich doch aa net aus. Trinken ma nochmal, wenn ma schon voll han. Ja, auf geht's jetzt. Und tu mir das scheiß Feuerzeug weg da. Das nervt. Irgendwie, glaub ich, schmeckt ihm das Wasser net, weil er so hust. Und da is noch ganz viel nix. Okay, cool. Seile, die ma jetzt aa net brauchen können, weil ich net weiß, was ich mir craften sollt. Gut, läuft. Da gehn ma am besten net runner. Ich geh jetzt normal schon in die falsche Richtung, oder? Ja, freilich. Ha, ha, ha. Jawohl. Warum kann ich mir denn das Boot net nemme von dem anderen Typen? Das war super gewen. Ja, da müsst er keine Ausdauer. Und da müsst er gleich verrecken ma. Ja, okay. Ah, dort hat's owwi. Ah, in Ordnung, is in Ordnung. Gab's da irgendwas Interessantes? Ah, sag jetzt nix. Wie weit hammer denn schon gekommen? Das nimmt doch kein End net. Wow, eh schon so weit. Krass. Richtig krass. Warum liegt denn da a Leppi umeinander, ey? Ohne Scheiß, was is denn die Insel für Müllhalde? So. Schon fast wieder in den Tod gesprungen. Oh, da haben's ziemlich viele Totems aufgestellt. Optimal. Da können wir jetzt aa net viel brauchen, bis auf das. Das Fießerl nemme mer mal mit. Do geht aa nix Gscheites. Bambi, was treibst denn? Oh man. Was is denn das eigentlich für e Schmarrn do? Leit. Die bringen nix Vernünftiges zusamm. Was das für e Holzverschwendung is. Schon wieder Laptops? Irgendjemand hat da zu viel Laptops, mein ich. Da is nochmal so e Dörfchen. So, is jetzt die Frage, ob die grad irgendwie on the road han oder ob mir die jetzt gleich freundlichst empfangen. Ja, da hängt der Arm drin. Schaut ziemlich ruhig aus. Gut für mich. Mei, jetzt hau halt da drauf, das gibt's doch net. Wie blöd is er denn? Lecker. Das is wieder Geld, wo mer absolut nicht brauchen können. Haben wir Flare, oder? Aha. Können wir den Vogel eigentlich? Geil. Geil. Den ersten Vogel erlegt. Hey, geil. Da kann ma rein. Ah, dann geht's wahrscheinlich eh in so e Höhle, wo se mich vorher verschleppt haben, oder? 100 Pro. Jetzt haben wir auf jeden Fall da wieder. Na, das mag ich jetzt nicht aufsprengen, das bringt mir jetzt noch gar nix. Außerdem hab ich ziemlich wenig Dynamit dabei. Das war e bissel doof. Und vorher in der anderen Höhle han die ja, wie ich aufgekommen bin, beziehungsweise kurz danach auch, na, so Felsbrocken runtergefallen. Ich glaub, dass dann einfach der Ausgang da aufgeht, sag ich jetzt einmal. Ach, wirklich, ein Tennisball. Da soll sich Nessie damit spielen. Und was haben wir sonst noch? Medizin, die wo wir auch nicht brauchen, weil wir auch schon voll haben. Und weg is. Gut. Is auch recht. Da wir uns mal wieder abseilen. Und wollte in ungefähr die Richtung. Und ich glaub, eben, die Ausgänge oder die Sachen, wo man herum an der Oberfläche springen kann, das han alles so Höhlen. Vermute ich jetzt einmal ganz stark. So, wo haben wir denn jetzt überhaupt? In welche Richtung muss ich denn, verdammt? Ja, ein bissel da um vielleicht, aber es schaut schon ganz gut aus. Da ist nämlich dann auch das eine Zelt, das blaue, wo wir uns dann, wenn's wirklich wart, einschmuckeln könnten. Okay, okay. Ah. Da kann man uns. Oh fuck. Ups. Ich glaub, das war auch nicht gut für ihn. Irgendwie verreckt er wegen allem. Genau, da sehe ich einen Bootmast schon. Das ist gut. Und da hinten können wir das Ding aufsprengen. Okay, das wird auf jeden Fall eine längere Folge, aber mei, dann ist halt so. Meine CPU hat sowieso schon eine Gewerkschaft aufgemacht. Oh, die Ausdauer, ey. Ich kann net erschlagen. So, jetzt aber. Wahrscheinlich werd ich jetzt das erschte Dynamit-Dingelns eh emal verkacken glei. Ich kenn mich ja. Da sin wir schon. Okay. Equip. Es war so klar. Wie zindt denn das an? Ah. Okay, okay. Jawohl, geil. Gut, nice, ja. So. Und da is jetzt was drin. Boah, e Bumm und e paar Kugeln. Nicer Scheiß. Okay, da hat uns einer meng und uns e bissel was deponiert. Sehr cool. Okay, wo is denn das Teil? Fuck. Ach, das is natürlich wieder. Mei, ich hätt mich schon so gfreit und jetzt is das nur Teil 2 von 8. Ach, Leit. Es macht's mir eine Freid. Geh weiter. So was Depperts. Ja, okay. Auf jeden Fall kann man da anscheinend doch was anders finden außer Höhleneingänge, wenn man so Zeig glatt sprengt. Und da müssen wir noch einiges finden, damit wir da so e Buffen zusammenkriegen. Und dann werd ich mich wahrscheinlich trotzdem zu blöd anstellen, damit ich da so einen Typen fertig machen kann. Aber gut. Ja, jetzt komm, auf geht's. So, was liegt denn da wieder alles umeinander, ey? Wahnsinn. Okay, das war doch vorher net alles da, hätt ich gemeint. Ach, da können wir uns wieder einen abholen. So en Dägel. Das is nice. Das is ziemlich nice. Dann speichern wir mal. Nehmen wir mal den da. Sehr, sehr gut. Dann mal übernächtigen. Okay, okay. Dann glaub ich, 155 so Stofffetzen haben wir schon. Krass. Okay, okay. Nicht schlecht. Dann glaub ich, beende ich jetzt die Folge mal für heute. Wir haben wieder ein paar neue Sachen gesehen. Das war, glaub ich, ziemlich, ziemlich cool. Wir haben unseren Zaun natürlich net fertig gebracht. Ich glaub, der wird auch nimmer fertig. So wie ich mich kenn. Ja, gut. Also dann, habed Ehre.